ס'דא אזא פאלקס משל וואס מען זאגט נאך א טענה'ריי צווישן א בין מיט א שפין, די שפין זאגט פאר די בין געב א קוק איך האב אייגענע סחורה איך מאך אליינס א גאנצע שפין וועבאכץ א הערליכע שיינע בנין אלעס קומט פון מיך וואס ביסטו בין האסט קיין אייגענע זאך לויפסט פון בלום צו בלום ביז דו שטעלסט צאם אביסל האניג דארטן אבער וואס איז עס ס'נישט דיינע סחורה געב א קוק ס'מיינע סחורה. רופט זיך אן די בין פארן שפין, האלט דיך מיט דיין סחורה, ווען מען כאפט אן דיין סחורה איז עס אזוי עקלדיג, קיינער וויל עס נישט אנכאפן, קיינער וויל עס נישט זען, קיינער וויל עס נישט פילן, עס איז א עקלדיגע זאך, איז עס דיינס? מיינע סחורה? גערעכט טאקע, עס איז נישט מיינס, אבער איך גיי פון בלום צו בלום, ווי איך זע א שיינע בלום נעם איך ארויס אביסל נעקטער און געב א קוק, מיין סחורה איז זיס! זיס ווי האניג! יעדער איינער וויל זיך באלעקן דערמיט! איז דו שפין, האלט דיך מיט דיין אייגענע סחורה, ווייל מיין סחורה, אפילו עס איז נישט אייגנט, איז געקליבן פון רייכע נעקטער וואס ליגט אין גוטע בלומען, און מיין סחורה איז זיס. פארוואס זאג איך עס? ס'דא א הערליכע שיינע אויסגאבע, ס'הייסט מטעמים. מטעמים! ס'איז הערליך שיין, ס'איז געקליבן, א אינגערמאן זיצט, ער הערט אויס דרשה נאך דרשה, און ער נעמט ארויס ווי מען זאגט די highlights, האנט געקליבענע הערליכע שיינע מעשות, משלים, רעיונות פון בעל דרשנים, צענדליגע בעלי דרשנים, און ער type ט עס אויף, און ס'איז געמאכט געווארן פאר עלטערן וואס נאך א גאנצע וואך, מען ארבעט שווער, מען איז פאריאגט און פארפלאגט, טאטעס און מאמעס, און מען וויל פארציילן א שיינע מעשה ביי די סעודה פון א היינטיגע מעשה וואס א בעל דרשן איז געוואר געווארן וואס ער געהערט פון וואס איינער האט אים פארציילט, ער קען עס זען אין דעם מטעמים, און ער האט א הערליכע שיינע סעודה, אדער אפילו נאר קינדער אפילו פאר זיך, ס'איז אידיש, זעצן זיך אוועק און זיי ליינען עס אום שבת קודש אויסגעהאלטענע סחורה, א הערליכע שיינע זאך, זיס ווי האניג. איז רבותי, דאס איז נישט קיין באצאלטע advertisement, איך בין פשוט נתפעל געווארן ווען איך האב עס געזען, און ברוך השם איך געהאט די זכי' ער האט אראפגעברענגט זאכן וואס אונז האבן געזאגט ביי אונזער שיעור, און דארטן האב איך זיך געטראפן אין א, ווי מ'זאגט, מ'זעט זיך אליינס אין שפיגל, און און אמאל באמערקט מען עפעס, און איך האב געזען אז פאר צוויי וואכן צוריק האב איך פארציילט א מעשה, א מורא'דיגע מעשה וואס איז אונטערן נאמען רעבעצן ניישטאדט, א טאכטער פון מיינס א קרוב רבי עזריאל טויבער עליה השלום, און דארט האב איך געזען איך האב אויסגעלאזט א וויכטיגע קרישקעלע, במילא וויל איך נאכמאל שנעלערהייט פארציילן די מעשה, און צולייגן דעם קרישקעלע און נאכדעם ווייטער שפינען מיט א זיסקייט דעם שיעור. איז דארט די מעשה איז בקיצור איז אז ס'איז געווען א ווייבל וואס איז געקומען צו רעבעצן ניישטאדט און זיך שטארק אויסגערעדט צו איר אז זי האט פארלוירן קשר מיט איר קינד, די קינד רופט איר נישט און ער איז נישט דא, מען רופט אן OTD, ער איז בכלל נישט ביי אונז, און זי try ט אנצוקומען צו אים און ער מאכט זיך נישט וויסנדיג, זי איז אויפגערעגט אויף אים, זי קען נישט אויפהערן צו טראכטן פון איר ווייטאג און איר כעס וואס זי האט אויף איר קינד. רעבעצן ניישטאדט נאכן איר אויסהערן א לענגערע צייט האט איר געזאגט איך וויל דיך געבן א עצה, איך וויל זאלסט יעדן טאג שרייבן א בריוו פאר דיין קינד, און ברענג ארויס אין דעם בריוו ווי שטארק דו האסט אים ליב. נאך פאר זי ענדיגט רעדן האקט די מאמע איבער, וואס הייסט ווי לאנג שטארק איך האב אים נישט ליב? זאגט רעבעצן ניישטאדט, בוי עס צוביסלעך, קודם הייב אן צו שרייבן צו מיין קינד, און בלייב שטיל, ווארט נאך א טאג, שרייב צו מיין אייגענע קינד, צו מיין באליבטע קינד, צו מיין קינד וואס איך האב אזוי ליב, און נאכדעם ווען דו פילסט שוין מער באקוועמער, הייב אן צו שרייבן יעדן טאג א בריוו, און ברענג דארט ארויס ווי שטארק דו בענקסט זיך נאך אים, ווי שטארק דו ווילסט אים האבן, ווי שטארק דו האסט אים ליב. פרעגט די מאמע, און וואס זאל איך טון מיט דעם, וואו זאל איך עס שיקן, איך ווייס נישט וואו ער איז. זאגט זי, שיק עס אין ערגעץ נישט, לייג עס אריין אין דיין לעדל, לאז עס. ס'וועט שוין אנקומען, ס'קאסט נישט קיין געלט צו שיקן, ס'וועט שוין אנקומען. אזוי האט זי געזאגט. ערב פסח, מיט א גרויסע ויצעקו, רופט די מאמע אן רעבעצן ניישטאדט, דו ווייסט וואסערע phone call כ'האב נעכטן נאכט באקומען בשעת בדיקת חמץ? מיין זון וואס איך וויל אים אזוי שטארק זען, וואס איך שרייב אים די בריוון, דער זון רופט מיך אן, ער וויל אהיים קומען, ס'קומט פסח, ער וויל זיין אינדערהיים. וואסערע שמחה גדולה, משעבוד לגאולה, וואסערע ליכטיגקייט ס'איז געווארן אין שטוב דארטן, הבית מלא אורה, אז די קינד איז אהיימגעקומען צום סדר אויף פסח. א מורא'דיגע מעשה. כ'האב דארט פארגעסן איין קרישקעלע. איר ווייסט? זי האט אנגעפאנגען צו שרייבן די בריוו אין אזא צייט ווי יעצט אין חודש טבת, און שמועסנדיג מיטן קינד. האט די מאמע פארציילט פאר רעבעצן ניישטאדט אז מיין קינד האט מיך געזאגט ווען האט זיך זיינע קישקעס אנגעפאנגן צו דרייען, ווען האט אנגעפאנגן צו טראכטן צוריק צו קומען אהיים, די זעלבע צייט וואס זי האט אנגעפאנגן צו שרייבן אירע בריוון. עלעקטעריזירט, די אייבערשטער האט אריבערגעשיקט די messages פון אהבה פון די מאמע וואס זי בויט אויף אין זיך צו איר קינד ווי ער איז געווען, נישט קיין חילוק, און עס איז אריבערגעגאנגען צום קינד. ווייל די קינד האט עס געפילט ווייל די מאמע האט געארבעט אויף זיך. מורא'דיגע מעשה, צוגעלייגט דעם קרישקעלע. אבער איך וויל עס נעמען א שטאפל ווייטער און טיפער. וואס איז די קו הבחנה פון אהבה? סתם אזוי, אוודאי צו א קינד, אבער וואס איז די קו הבחנה פון אהבה? ווען שטייט ארויס אהבה? איז לאמיר זיך אריינקוקן אין דעם וואכנדיגע סדרה, ס'איז באקאנט אז דא צוויי מעשות די וואכנדיגע סדרה פון משה רבינו, איין מעשה איז די מעשה פון די מצרי, משה רבינו זעט ער גייט ארויס וירא בסבלותם, נתן עיניו ולבו, ער געבן זיין הארץ און זיינע אויגן אין די צרות פון די אידן, און ער זעט ווי די אידן ארבעטן שווער, און ער זעט ווי א איש מצרי שלאגט א צווייטן איד צום טויט ווי רשי פארציילט די מעשה, ער האט אים געוואלט הרג'נען, און משה רבינו זאגט דעם שם, איר פון כה וכה, און ער זאגט דעם שם און דער מצרי איז נישט דא. הערליך. שטארקע מעשה, משה רבינו האט זיך אנגענומען, ער האט רחמנות געהאט אויף א איד זאל נישט געהארגעט ווערן. לאמיר גיין ווייטער, און משה היה רועה צאן פון זיין פון זיין שווער. קוקט מען אריין אין מדרש, זאגט דער מדרש א מורא'דיגע מעשה, ס'איז א באקאנטע מעשה, אבער לאמיר צונעמען די מעשה א רגע. משה רבינו האט געפאשעט די שעף פון זיין שווער, און א ציגעלע איז אוועקגעלאפן, און משה רבינו לויפט אים נאך. ער לויפט אים נאך און ער זעט ווי ער שטעלט זיך אפ דארטן ביי ווי ס'איז געווען א וויזע, ס'איז געווען גראז, און ער האט געטראפן וואסער דארטן, ער הייבט אן צו טרינקען וואסער. פארציילט דער מדרש די מעשה, אז משה רבינו רעדט צו די ציגעלע, יוי, ביסטו געווען אזוי דארשטיג און ביסט אזוי שנעל געלאפן, ביסט דיך אזוי אויסגעמוטשעט, לאמיר דיך צוריק נעמען. ער האט אים אויפגעהויבן אויף זיין אקסלען, ער האט אים צוריק געטראגן צו די גאנצע סטאדע. רופט זיך אן דער באשעפער זאגט די הייליגע מדרש, יש לך רחמים לנהוג צאנו של בשר ודם, חייך זאגט דער אייבערשטער איך מאך א שבועה אתה תרעה צאני ישראל, דו גייסט פירן מיין פאלק ישראל, מיינע שעף צאן ישראל. איך האב א שטארקע קשיא טייערע צוהערערס, איך הייב נישט אן צו פארשטיין, וואס האט דער אייבערשטער געזען די מעשה פון די ציגעלע איבער די מעשה ווי א איד, א טייערע איד כאפט פעטש ביז ביז טויט, און משה רבינו נעמט care, איך פארשטיי נישט, ס'איז נישט נארמאל א מענטש כאפט אזעלכע אזעלכע פעטש זאל משה רבינו גארנישט טון, פארוואס האט דער אייבערשטער עפעס מער געזען ווען א ציגעלע לויפט אוועק און ער גייט טרינקען וואסער און משה רבינו האט רחמנות אויף אים און לייגט אים אויף זיינע אקסלען מער ווי די מעשה פון דעם איש מצרי מכה ער שלאגט דעם איד. שטארקע קשיא איז טייערע צוהערערס. ווען אונז כאפן א שמועס מיט אונזער משה רבינו און מען פרעגט אים זאג מיר דיינע געפילען, זאג מיר וואס איז געווען ווען די ציגעלע איז אוועקגעלאפן פון דעם גאנצן פאשע און ער איז געלאפן דארט טאקע דארטן גיין טרינקען וואסער. ער איז אוועקגעלאפן. ער איז נישט געווען מיט די גאנצע סטאדע. ער האט געטון א זאך אנדערש וואס ס'קומט. און משה רבינו זאגט איך האב רחמנות אויף אים, איך גיי אים אויפהייבן ווייל ער איז געווען דארשטריג. וואס איז א גרעסערע גאונות? וואס איז א גרעסערע חידוש? ווען מען זעט א מצרי שלאגט א צווייטע איד און מען טוט עפעס, איז דאס א חידוש? איז דאך א ריזיגע רחמנות. דער מצרי שלאגט אים ביז טויט, אוודאי יעדער איינער וואלט געטון וואס ער קען צו פארטרייבן דעם מצרי. כ'מיין איך בין נישט דא צו פארציילן די נייעס יעדער איינער ווייסט ווי די אראבער דארטן אין אוסטראליע א צווייטע אראבער פון סיריע האט געשאסן און האט ארויסגענומען דעם ביקס פון דעם אראבער וואס שיסן א צווייטע איד כ'מיין וואס דארף מען פאר דעם דארף מען אביסל געפיל וואס הרג'סטו מענטשן דא אז א גוי האט געהאט די רחמנות אויף צוריק צו שיסן דעם אראבער א צווייטע אראבער האט געשאסן די אראבער וואס האט געשאסן אידן כ'מיין ס'איז רחמנות ס'איז נישט קיין שאלה. אבער דא רעדט מען אז מען רעדט א ציגעלע גייט אוועק, ער קאלערט ארויס, ער איז נישט אזוי ווי דו האסט געוואלט, און דארט האסטו רחמנות, דארט ווייזט ארויס דיין ליבשאפט צו דעם ציגעלע, דער איז א מנהיג. טייערע צוהערערס, די קו הבחנה פון אהבה איז ווען ס'איז נישט ווי אזוי האסט געוואלט, ווען ס'איז אנדערש ווי דו האסט געטראכט, ווען ס'איז אנדערש ווי דו האסט געבעטן. ווען ס'קוקט אויס אנדערש, די blueprint איז נישט אזוי, ס'איז ארויסגעקאלערט, און נאך אלץ איז דא די אהבה, נאך אלץ איז דא די קשר, נאך אלץ איז דא די ליבשאפט, דאס איז די ריכטיגע אהבה, און דאס האט משה רבינו געהאט, און דאס איז דער אייבערשטער נתפעל געווארן, און וועגן דעם איז ער געווארן מנהיג ישראל. א שטארקע יסוד. די הייליגע חזון איש מוז מען קומען פרעגן אז א קינד א מחלל שבת וויל נעמען די טאטע'ס קאר, און די טאטע זאגט ניין איך לאז דיך נישט, דו קענסט עס נישט נעמען ווייל דו גייסט עס דרייוון שבת. און ס'איז געווארן אזוי ווי מ'האט געשמועסט א distance צווישן דעם טאטן און די קינד. איז די טאטע געגאנגען פרעגן דעם חזון איש, ס'איז געדרוקט אין מעשה איש חלק א', דף ע"ג. האט אים די האט אים די חזון איש געזאגט, מיין טייערע טאטע, איך וויל דיך עפעס זאגן, געב דיין קאר פאר דיין קינד, קוק נישט ווען ער דרייווט עס, געב דיין קאר פאר די קינד אן קיין שום תנאי, ווייל נאר אזוי וועסטו קענען נאכדעם משפיע זיין אויף אים, אן קיין שום expectations. דאס איז די קו הבחנה פון אהבה, ווען ס'איז אנדערש. האט מיר איינער געזאגט אויף די מעשה פון רעבעצין ניישטאדט, יא דאס איז גוט פאר OTD ווי מען זאגט, קשר נפשי. ניין ניין ניין, מ'דארף נישט ווארטן ביז דעמאלטס. ס'הייבט זיך אן ווען ס'איז קלייניגקייטן. די קינד לערנט נישט אזוי פלייסיג, ער דאווענט נישט אזוי פלייסיג, זאכן אינדערהיים קוקן אויס אנדערש ווי מ'האט expected בין איש לאשתו, זאכן זענען אנדערש ווי מ'האט זיך פארגעשטעלט, און נאך אלץ אין מיך איז דא די אהבה, וועט עס נישט אנקומען דארטן, עט עס נישט אנקומען דארטן, עט עס שוין זיין די קשר פון פארדעם, ווייל די קו הבחנה פון אהבה איז ווען ס'איז אנדערש ווי עס האט אויסגעקוקט, ווען ס'איז אנדערש, ווען ער טוט אנדערש ווי מען דארף, ווען די ציגלער לויפט אוועק און מען לויפט אים נאך און מען האט רחמנות אויף אים און מען הייבט אים אויס ווייל ער איז אויסגעמוטשעט. דאס איז די קו הבחנה. באקאנטע מעשה, איך האב עס שוין אפאר מאל פארציילט, אבער ס'איז א מורא'דיגע מעשה, איך האב עס געהערט פון הרב הגאון רבי שמואל דוד פרידמאן, ער האט עס געהערט פון די רב אליינס, הרב שפירא אין פלארידע, יארן צוריק. די מעשה גייט אז דער רב שפירא האט פארציילט א מעשה וואס איז געווען אין די ישיבה פון חפץ חיים. די הייליגע חפץ חיים האט געהאט ביי זיך אין ישיבה א מחלל שבת. וואס איז די מעשה? א בחור וואס די טאטע האט געשיקט אין ישיבה, און דער בחור האט נישט געהאלטן דערביי. ער האט געזוכט א וועג מ'זאל אים ארויסווארפן פון ישיבה. וואס האט ער געקענט טון בימים ההם? א מורא'דיגע איינפאל. ער קומט אריין אין ישיבה, שבת נאכמיטאג, ווי די עולם האט געהארעוועט, א ליטווישע ישיבה, די עולם האט געהארעוועט, און ער קומט אריין נאכן טשולענט מיט א ציגערעטל אין די בנין הישיבה, ביים בימה שטעלט ער זיך אוועק און ער רייכט א ציגערעטל. די עולם, די גאנצע עולם, ארויס פון ישיבה! א מחלל שבת! שבת! געשריגן קולות. די בחור האט געהויבן פיס, פארשטייט זיך ס'האט זיך איבערגעדרייט די גאנצע ישיבה, און מיין פאטער די די צוות הישיבה האט מחליט געווען, דעם staff האט מחליט געווען, דער בחור גייט ארויס, ארויס פון ישיבה, פאר מען שיקט ארויס גייט מען זיך אוודאי מתייעץ זיין מיט די הייליגע חפץ חיים, חפץ חיים הערט די מעשה און ער זאגט פאר מען ווארפט אים ארויס, ברענגטס מיר אריין דעם בחור. דער בחור איז אריינגעקומען צו די חפץ חיים, ער איז דארט געווען געציילטע רגעים, ער גייט ארויס פון דעם שטוב פון די חפץ חיים, ער גייט אריין אין דעם היכל הבית מדרש, ולא זזה ממקומה, ער איז געווארן א מתמיד עצום א תלמיד חכם. רופט זיך אן דער רב דער רב שפירא אין פלארידע פאר זיין בית מדרש, די מעשה האב איך מיטגעהאלטן אין ישיבת חפץ חיים, איך ווייס נישט וואס די חפץ חיים האט אים געזאגט, אבער מען זעט די כח און די השפעה פון די הייליגע חפץ חיים. ער ענדיגט די מעשה און ס'שטעלט זיך אויף א עלטערע איד און ער זאגט איך בין דעם בחור, איך בין דער בחור. יעדער קוקט ארום אט בחור, און איך זאג וואס די חפץ חיים האט מיר געזאגט. פארציילט ער פאר די עולם, די חפץ חיים האט מיך אריינגערופן, ער האט אנגעכאפט מיין הענט, ער קוקט מיך אן, און ער הייבט אן צו זאגן שבת! שבת! און ווען ער זאגט שבת, צוויי טרערן קומען אראפ פון זיין אויגן, אויף מיין הענט האט עס ארויפגעטראפט. די ווארעמע טרערן, די אהבה וואס חפץ חיים האט אין מיך אריינגעלייגט יענע רגע, כ'האב עס געפילט אין מיך, כ'האב געטראכט דאס איז עס, איך בין א בחור, איך באלאנג אין ישיבה, דא וויל איך זיין, איך וויל אויפוואקסן ערליך, איך וויל איך וויל זיין א בחור אין ישיבה א תלמיד חכם, און ער האט זיך געזעצט לערנען און איז אויסגעוואקסן. אהבה! ווען ס'אנדערש ווי ס'קוקט אויס, ווען ס'לויפט אוועק, דעמאלטס איז די צייט אריינצולייגן די אהבה, און דעמאלטס האט עס די השפעה, און דעמאלטס אזא איינער, ער קען זיין א מנהיג, אזא טאטע, ער איז א מחנך, אזא מלמד, ער איז א מחנך, ווייל ס'איז ווען ס'איז אנדערש ווי ס'קוקט אויס, ווען ס'איז אנדערש ווי מ'וויל, און נאך אלץ ווייסט מען, יעצט איז די צייט פון אהבה, און יעצט איז די צייט וואס איך גיי אים אריינווייזן אז איך בין דא פאר אים, דאס איז די קו הבחנה פון אהבה, און דאס דארף יעדער מחנך און עלטערן האבן. א לעכטיגן שבת קודש!